fáilte go chlár fáisnéise atá céad faoin géad fídingeach. An teachtain seo cúntas Twitter TG Cehead. An teachtain seo caite chur bainge amach an tweet seo a rag a rasige céhí ganas ar cúntas Twitter TG Cehead. Agus níl sé feici ag aon duine ón láisin a rá. Fecin mud an seo ar an CCTV go bhfuil duine cíns go isteach agus a tuairt lethab an duine uasal sin agus má bhreanna mud siaraid maidin mud síosa luga go maith tún an choile chuiscéime chola sin ceapan mud go raise ar a lá tar éis tweet a chur amach. Agus feicim go bhfuil ceangan na fárcaní sin aige a thaingan tú as chéad le dhéana níos fuide. Ach, sulla daim mas níos fuide? Tá an chlár seo áirithe ag nó fórcaní sin a thaingan tú as chéad le dhéana níos fuide. Fád do cheansa in náta cínt. Leis ag an glár fáisnéise. Fecin mud an seo sna físeáin seo a tafadaíú tíiste go effig bháine go rud a cínt ar ólas aige. Thocra mud ar bris isteach san effig a chuir dús, díra mud ar ghaine cínt, ceá nach chuir a rialtas a freagart éon cheist faoi an gás seo. Stoí nach chuna cesanna ar agartach go mar nach chuil éidirna chuirn cheist ar a pfuí. Bris mud isteach san effig, agus ní siad tú céad a bhain mud a seán. Tá go leor rudaí an ina measc Con Louis agus áid a bháin. Agus clúdach litreach a bhfuil ná oscaid scríofa air. An teachtain seo chugaing. Oscail mud an clúdach litreach agus dhéanfar mud amach cé han duine seo.